Mazal ad nuɣal ad nkemmel akked Muḥend Ayt Calal. Muḥend Ayt Calal, ccna ɣur-k d akken yal tikkelt mi ara yeččur wul-ik, ad txedmeḍ aḍebsi, ad d-tiniḍ ayen i k-iqerḥen. Tikwal daɣen ad ak-id-iseqsay fell-ak walbeɛḍ, ccɣel am akken tetbeɛ-ik lɣerba s waṭas. Tluleḍ, tɛaceḍ di Lezzayer, tḥemmleḍ aṭas tamurt n Leqbayel, tewwḍeḍ-d ɣer Fransa, tettɛiciḍ aṭas gar Iṛumyen, ulac aṭas n Leqbayel, tettɛiciḍ di la campagne, d Iṛumyen akk i yellan, tḥemmleḍ aṭas rriḥa n tmurt. Yal yiwen mi ara yettibɛad ɣef lḥaǧa, yettiḥmil-itt s waṭas. Yettiḥmil aṭas, d ayen yellan. Mkul ma tḥemmleḍ lḥaǧa s waṭas, kra n wayen n diri yellan sdaxel-is ad k-yeqreḥ s waṭas. Tidet. Ayen akka i tecniḍ daxel-agi, tuɣal daɣen atik ɣer temsalt le social. Tikwal yettɣiḍ-ik lɛibad, amek amdan, tessneḍ akka, d'un seul coup yuɣal d amɛellem. Amek i txeddem la drogue? Yiwen s la drogue yuɣal yesɛa ibaẓaren. Amek yiwen ixeddem s tidi-s, ur iqdiɛ ara ad yawi aɣrum-is. Yiwen gar ṣṣbeḥ akked tmeddit, dayen yuɣal c'est un milliardaire. Les constats, politiquement parlant, akken s-nniɣ winna n zzman, est-ce que il y a l'influence des idées d'un parti politique deg uqerruy-ik, neɣ tikwal c'est juste l'esprit d'un artiste i yettqelliben un monde idéal? Sincèrement, ur tesɛiḍ aucune idéologie politique i ikecmen deg uqerru, parce que nekki amek baziɣ, amdan yetturebban, amdan i yesɛan les principes, err-it dans n'importe quel parti politique ad yexdem i tmurt-is. Anda yella, sekcem-it anda i tebɣiḍ, ad yexdem i tmurt-is. Mais amdan ur nebni ara ɣef ttrebya, ɣef les principes, ɣef lḥerma-s, awi-t ɣer Mekka neɣ awi-t ɣer lǧameɛ ad yaker. Ata amek i baziɣ nekkini. Donc, di yal parti politique ad tafeḍ irgazen yelhan, ad tafeḍ wid ur nelhi, partout anda terriḍ, ad ten-tafeḍ. Donc, ur sɛiɣ ara une idéologie politique précise, neɣ, parce que ur s-zmireɣ ara i tsertit. Donc, ur sɛiɣ ara un niveau intellectuel nekkini akken ad xedmeɣ une analyse politique, d afellaḥ, ttɛiceɣ, ttwaliɣ d acu i iḍerrun kul ass, d ayagi kan. Mais ur zmireɣ ara ad k-iniɣ nekki zemreɣ ad xedmeɣ un débat politique, neɣ beɛdeɣ ɣef annect-a. Alors, ad nuɣal ɣer lfen, la nostalgie. Txemmeḍ ɣef Akli Ḥyaten, ɣef Ṣadq Abǧawi, Ṣadq Abǧawi, la tazlit-nni Lbabur, iɛawed-as mbeɛd Lɣazi, nettsellim ɣef Lɣazi. Kečč daɣen teṭṭfeḍ lmusiqa-nni, txemmeḍ-as le texte, Akli Ḥyaten daɣ kif kif. Akken i walbeɛḍ, textareḍ lmusiqa-tagi ɛla ḥsab les textes-inek, neɣ txemmeḍ déjà les textes-agi, isefra-agi, tcuddeḍ-ten di tazwara ɣef les mélodies-agi, umbeɛd tcawreḍ Dda Akli, neɣ amek? Kullec yettruḥ-d akken, tzemreḍ ad teswejdeḍ lḥaǧa akka, akka, zemreɣ ad k-iniɣ, mi truḥeḍ ad taruḍ, kullec yettas-d akken, kullec yettas-d. Tagini, Akli Ḥyaten, ad tt-cnuɣ kan akkagi weḥd-i, ur bɣiɣ ara ad tt-seǧǧleɣ. Et donc, Rabeḥ Sifwan, d Rabeḥ i ixeddmen yid-i. Nettsellim aṭas ɣef Rabeḥ. Ttsellimeɣ fell-as. Ḥakim daɣen At Yidir. Ḥakim daɣen At Yidir, d nutni i ixeddmen yid-i les arrangements. Donc, yessen Akli Ḥyaten akked Dda Kamal Ḥemmadi. Yewwi-yas taɣect-agi-nni, yesla-yas, teɛǧeb-it. Voilà, teɛǧeb-it, yenna-yas ad yeddiklari kan les droits d'auteur, ad tt-yexdem ulac uɣilif. Donc, imi i d-yefka ttesriḥ-agi-nni, tt-xedmeɣ, sinon tili ur tt-ttseǧǧileɣ ara, lliɣ cennuɣ-tt kan akkagi i yiman-iw. I Ṣadq Abǧawi? Ṣadq Abǧawi yemmut, ad s-yeɛfu Rebbi, ulac-it. Donc, je pense que ur ḥemmleɣ ara les hommages, sincèrement, les hommages-agi ur ten-ḥemmleɣ ara, parce que aṭas, win ara yemmten kan ad d-nawi amundul nettɛeggiḍ, un hommage, et voilà, tikwal, daɣen, voilà, les catastrophes i iḍerrun, akini ad rreɣ un hommage i Dda Lmulud, mi ara s-tiniḍ wi t-ilan dadda-k Lmulud, yezmer ad k-yini d afootballeur. Donc voilà, c'est vraiment grave. Mais ur ḥemmleɣ ara les hommages. D acu kan, ulac-it di ddunit, d ayen yelha ma yesmekta-t-id yiwen am netta, ɛawdeɣ même Ḥnifa aussi, Ḥnifa, parce que ulac-iten. Mais amdan mi yedder, yella, ilaq ad t-cawreɣ. Ma ur t-cawreɣ ara, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ kan akka. Ata amek. Tella tayeḍ daɣen atik, ccɣel am akken, A Ṛebbi muqel-d ɣur-neɣ, neɣ muqel-d a Ṛebbi ɣur-neɣ. Il y a toujours le désespoir quelque part di tezlatin-inek. Ccɣel tella teṭṭurfa s waṭas. Même tizlit-agi, ccɣel am akken dayen, ayen akk yexdem umdan ur yeqḍiɛ ara, yeqqim-d ar Ṛebbi ad s-neccekti. Voilà, akka-gini. D awi d amdan i tent-yeṛwan meskin si mkul lǧiha yettewt-d, ad ixebbec azal d yiḍ, ur yeqḍiɛ ara iman-is. Dayen, tagi d yiwet n teqsiḍ, d amɣar n baba i tt-id-iḥekkun zik, a s-yeɛfu Ṛebbi, yewwi-d yiwen, ẓriɣ di tudrin n Leqbayel, ixxamen, axxam sya, axxam sya, d akulwar, ccɣel. Azrib. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi, yewwi-d, nekkni neqqar tazdemt deg yesɣaren, ur ẓriɣ amek i teqqarem. Tazdemt, akka-gini, yewwi-tt-id ẓẓayet. Ass-nni yefka-d Ṛebbi aḍu yeǧhed. Ad ijebbed meskin, yettpatini s tezdemt-nni deg yesɣaren ɣef uɛrur-is, netta s zzɛaf daɣen, s-iqqar, ẓriɣ a Ṛebbi tǧehdeḍ, tesɛiḍ lqewwa, d argaz lɛali telliḍ, mais anef-iyi kan ad ɛeddiɣ. Ijbed, ijbed meskin, ça va pas, imi dayen yeffeɣ-it leɛqel, iṭegger isɣaren-nni ɣer lqaɛ, igen akkagini, yenna-yas, ihi ḥerrek-iyi ma tzemreḍ. À peu près, ata amek, d zzɛaf. Voilà. Yella zzɛaf aṭas di tezlatin-inek, donc, en quelque sorte. Et parce que zeɛfeɣ, parce que ḥemmleɣ taqbaylit-iw, ḥemmleɣ laṣel-iw, bɣiɣ tagmat, voilà, tura tagmat-agi daɣen kul yiwen amek i tt-yettwali, kul yiwen amek yeqqar, tagmat-agi ilaq ad temcabim akk ɣer ɣur-i, bac ad nili d atmaten. D wigi d le problème. Donc, ilaq ad nesɛu akk, llan wid i yettwalin amzun akken tagmat balak d la pensée unique daɣen. Kul yiwen amek i yettwali udem-agi n tegmat. Dagi tagmat, kečč amek i tt-tettwaliḍ imi tebɣiḍ-tt? Tagmat, xas nemxalaf di lɛeqliya, neɣ nemxalaf di ṛṛay, ma yeḥteb ara nekk ukreɣ, neɣ, voilà, nezmer ad nemxalaf di ṛṛay, nemxalaf di lɛeqliyat, mkul yiwen amek i yettwali. Ula di ccna teqbaylit, par exemple, nezmer ad nefk amedya-agi, il est très important. Neɣli dans un sectarisme musical, au fait, la chanson kabyle. Mkul yiwen ad k-yini, win ur ncennu ara ṣṣenf cennuɣ nekkini, ccna-ines mačči d taqbaylit. Win ad k-yini, wayeḍ atan icennu ala s tgiṭart d dderbuka, nekkni ilaq ad tt-nessaweḍ ɣer igenni, ɣer Lmarikan et tout ça. Wayeḍ ad k-yini, non, atan modernizin-tt, nuɣal akk d Lmarikan, ça va pas. Tuɣal d le sectarisme, au fait, d le sectarisme, alors que ilaq kulci. Ilaq ad yili kullec, ilaq ad yili, ad tili tagri, ad yili umedyaz icennun ala une petite mélodie kan akka, ad accompagner le texte-ines, ad yili win yeɣran lmusiqa, yexdem, ad tt-yessali, nekkni tekker ma mi nger, ur k-ttḥessiseɣ ara parce que ccna-inek d aqdim n zik, neɣ c'est de la chanson villageoise et tout ce qui s'ensuit. Donc, neɣli dans un sectarisme, c'est des sectes, au fait. Vraiment, c'est des sectes. Alors que nekki, les modernistes-agi-ni, win i yebɣan ad xedmen ccna, ad t-issufeɣ ɣer berra, d ayen yelhan, mais d acu i ten-yeǧǧan ur xdimen ara des carrières internationales? Parce que le terrain yefreɣ, il y a pas de concurrence. Acuɣer ur texdimeḍ ara une carrière internationale? À partir du moment teqqareḍ ad ssufɣeɣ, ssufeɣ-itt, yak ur tesɛiḍ wi k-ixedmen la concurrence. Anef-aɣ i nekkni di le traditionnel, a sidi. Ruḥ, voilà. Icba-d Rebbi daɣen, ilaq ad yili wannar s wannect-agi. Yella, malheureusement. Mais xaṭer xas ad ilin warbaɛḍ, ad ilin, akken yebɣu yili lḥal. Ambeddal n tikta d ay yelhan. Xaṭer di lfen tella yiwet n lḥaǧa. Il y a une seule loi di l'art, c'est qu'il y a pas de loi. Lfen d ul, lfen d aḥulfu. Tzemreḍ ad s-tḥulfuḍ i lḥaǧa, tzemreḍ ad s-tḥulfuḍ ara. Yezmer yiwen ad yessexdem 100 n les instruments, mi ixuṣṣ uɛeqqa-nni n lmelḥ. Yezmer yiwen s tgiṭart kan, yella daxel-is uɛeqqa n lmelḥ. Yal yiwen acu i ixeddem. Aseggas-agi-nni, ula di le monde world music aseggas-a, ttqelliben ɣef tout ce qui est traditionnel, i wakken ad t-awin, ad t-id-seknen i wiyaḍ. Umbeɛd, diɣen ula ḥedd tilisa di lfen. Il y a pas de frontière. Tzemreḍ ad d-tagmeḍ si tmurt-ina, tzemreḍ ad tawiḍ seg wayen i sen-tawiḍ nutni, nutni zemren ad k-d-awin i keččini, c'est la seule langue i ttmeslayen akk yimdanen. Aseggas-a, xas mgaraden iberdan. Ur ilaq ara neɣli deg wawal-nni, wagi yelha, wagi diri-t, wagi akka d wakka. Tzemreḍ ad d-tiniḍ wagi ur yi-yeɛǧib ara, ur s-selleɣ ara. Ma ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ wagi diri-t. Xaṭer ilaq ad tqadreḍ win akken i t-iḥemmlen. Eh bien, malheureusement, aql-ak tettwaliḍ dayem. Donc, ur nkeččem ara deg wannar-agi-nni, ur nkeččem ara deg wannar-agi-nni. Fkiɣ-d amedya kan. Amedya, yal yiwen ad yexdem akken iwala, acu kan, acu kan. Yelha wi ttcawaren. Abeɛda wi ttcawaren wid ad t-yifen. Xaṭer s lemcawra i d-nettnerni di tmussni. Mi tagella tinna aḥeqq nekk tewɛer. Ur ilaq ara teḍru am win yeqqimen sufella uvilu, ad k-yini dayen neččur. Xaṭer yiwet tbankiṭ i yellan. Lecɣal-agi ur ilaq ara teḍru gar-aneɣ. Ur ilaq ara ad nɣelli di rregmat neɣ ad nɣelli deg uhuddu. Un bouquet de fleurs yecbeḥ mi ara mxalafent tjeǧǧigin. Mxalafen ijeǧǧigen. Ma ixuṣṣ yiwen n ṣṣenf di ccnawi, amzun d ccerba i di ulac lemleḥ, messuset. S kra n win iqeddcen a rrbeḥ a tafat, ma d agellid ad necnu s teqbaylit u s wawal ẓiden. Muqel-d a Rebbi ɣur-neɣ, inṭeq-d wul ɣef lḥif n tudert, d akken yiwen dayen teɛweq, yeqqim-d kan ad yettcekti ar ugellid i d-ixelqen. D tazlit gar tezlatin n Muḥend Ayt Ceɛlal. Ad ken-ǧǧeɣ ad t-id-twalim, muqel-d a Rebbi ɣur-neɣ. Weṣleɣ-k-id a gma, ttamneɣ i yuɣen abrid i yuɣen nettemwanas. Teẓriḍ targit i yeṭṭfeɣ mi d-tebbeẓ iɣes, ḥerqeɣ rafad-itt am briɣ-as. Weṣleɣ-k-id a gma, ttamneɣ i yuɣen abrid i yuɣen nettemwanas. Teẓriḍ targit i yeṭṭfeɣ mi d-tebbeẓ iɣes, ḥerqeɣ rafad-itt am briɣ-as. Muqel-d a Rebbi ɣur-neɣ, rnu xelleṣ ṭṭlaba-nneɣ, aql-aɣ nettwanas. Muqel-d a Rebbi ɣur-neɣ, rnu xelleṣ ṭṭlaba-nneɣ, aql-aɣ nettwanas. Ma tfecleḍ ḥader-as teḍru, err-itt-id ɣur-i. Ma tfecleḍ ḥader-as teḍru, err-itt-id ɣur-i. Xas tesserɣ-ik as tecfuḍ, ṭṭef di Rebbi. Xas tesserɣ-ik as tecfuḍ, ṭṭef di Rebbi. Ɛemmdeɣ dduriɣ-k tettruḍ s kra i tettaẓalleḍ, ur tɛegguḍ ur iban sani. Kul tiqqit seg meṭṭi iḍruḍ, ad k-tessebzeg ma teɛyuḍ, ad k-d-ḥayu yid-i. Qesdeɣ-k-id a gma, ttamneɣ i yuɣen abrid i yuɣen ma nettemwanas. Teẓriḍ targit i yeṭṭfeɣ mi d-tebbeḍ s iɣes, ḥerqeɣ rafad-itt am briɣ-as. Qesdeɣ-k-id a gma, ttamneɣ i yuɣen abrid i yuɣen ma nettemwanas. Teẓriḍ targit i yeṭṭfeɣ mi d-tebbeḍ s iɣes, ḥerqeɣ rafad-itt am briɣ-as. Muqel-d a Rebbi ɣur-neɣ, rnu xelleṣ ṭṭlaba-nneɣ, aql-aɣ nettwanas. Muqel-d a Rebbi ɣur-neɣ, rnu xelleṣ ṭṭlaba-nneɣ, aql-aɣ nettwanas. Ay arfiq-iw n ccedda yennejla leɛqel. Ay arfiq-iw n ccedda yennejla leɛqel. Tuyat knant s ṭṭlaba wi yettalasen. Tuyat knant s ṭṭlaba wi yettalasen. D win yebnan ṣṣraya yenna aql-i rebḥeɣ, tura lsas yenbawel. Wumi zga ssqef-is yeɛra yenna aql-i dduriɣ, lehwa di terga-w idammen. Qesdeɣ-k-id a gma, ttamneɣ i yuɣen abrid i yuɣen ma nettemwanas. Teẓriḍ targit i yeṭṭfeɣ. iɣes, ḥerqeɣ lefdi ttmerriɣ-as. Qesdeɣ-k-id a gma ttamneɣ, i yuɣen abrid i yuɣeɣ ma nettemwanas. Teẓriḍ targit i yeṭṭfeɣ mi d-tewweḍ s iɣes, ḥerqeɣ lefdi ttmerriɣ-as. Muqel-d a Ṛebbi ɣur-neɣ rnu xelleṣ ṭṭlaba-nneɣ, aql-aɣ nettwanas. Muqel-d a Ṛebbi ɣur-neɣ rnu xelleṣ ṭṭlaba-nneɣ, aql-aɣ nettwanas. Sfehmeɣ ur nefhim wakka yettirebḥen. Sfehmeɣ ur nefhim wakka yettirebḥen. Lejdud qelben timedlin, ssuq d adellel. Lejdud qelben timedlin, ssuq d adellel. Yerɣa kra i yellan d aclim, neṭren kra yettṣeffin, nexleḍ gar-asen. Laṣel-iw icuban tirgin, jgugleɣ yerɣa weglim, laman d ayen iḥeṭṭen. Qesdeɣ-k-id a gma ttamneɣ, i yuɣen abrid i yuɣeɣ ma nettemwanas. Teẓriḍ targit i yeṭṭfeɣ mi d-tewweḍ s iɣes, ḥerqeɣ lefdi ttmerriɣ-as. Qesdeɣ-k-id a gma ttamneɣ, i yuɣen abrid i yuɣeɣ ma nettemwanas. Teẓriḍ targit i yeṭṭfeɣ mi d-tewweḍ s iɣes, ḥerqeɣ lefdi ttmerriɣ-as. Muqel-d a Ṛebbi ɣur-neɣ rnu xelleṣ ṭṭlaba-nneɣ, aql-aɣ nettwanas. Ana win t-id-yeḥkan d yelli-nni, ad d-ɣlin yizlan, yecna ccix-nni. Ccix yessetran, yeɣra wissen ansi, times aɣ-yesserɣen, ad tḍexrem kunwi. D-necnu f iweɛren, mi tthuzzun tuyat, deg-neɣ mi ggullen, nenfa di tejmaɛt. Ɣef tixsi d yizem, mi ttkellxit tenfaf, at tismin ɣaben, wten-aɣ wid nekkat. Ur tbidd tmurt yebnan f tjuɛal, ur tecbiḥ tefsut di tegnit n ccwal. Akka i d lmeɛruf, tuyat-is d uzzal, mi s-yekfa lmeṣruf, yeqḍa-d s ikurdan. D leḥbub iggullen, xeddɛen s laman, ččan d wuccen, run d win yeksan. Ɣef isseɣraṣen talaba yelsan, ad ttzuxxun ferḥen mi teddun ɛeryan. Wi d-yeẓmin awal, ad tcerri tsusmi, timsal i ɣ-yerḥan, anda i d-nɣenni. Ad yefsex leqran, ad yelli igenni, wid yeẓẓulen rɣan, yelxer-asen nnbi. ccix-nni. Ccix yessefran yeɣra wissen ansi, times ɣ-yesserɣen ad tḍefrem kunwi. Ad nuɣal ad nkemmel awal yid-k, a Muḥend. Acu kan, llan wid i yesteqsayen, iḍebsiyen-ik anda ad ten-yaf umdan? Llan sur internet, sur le site inu internet. Donc aṭas wid i d-yettaɣen carrément, tura ẓriɣ c'est la distribution numérique i d-yeqqimen. Mais iḍebsiyen-agi-nni tella une crise à l'échelle internationale, donc il y a pas de vente de disques. Win ara k-yinin nekkini znuzeɣ leḥḥun et tout ça, atan yeskaddeb fell-ak. La vente de disques, surtout avec le téléchargement internet, zemreɣ ad k-iniɣ c'est du militantisme kan akkagini, mais sinon, wagi c'est un phénomène, xaṭer ar zdat, c'est un problème. Le disque ad yuɣal am tkasiṭ zik. Exact. Tura seg wass-agi qel ad d-tafeḍ yiwen takasiṭ, à l'avenir, daɛnatik, même les CD-agi, ar din tteddu. Actuellement, tura, les grandes majeures, ad ttmuqul, xaṭer c'est le téléchargement ad d-yeṭṭfen amkan, u le marché du disque yetteddu yettenqas ɣer zdat, d yiwen wugur d ameqqran. Maca kan fkiɣ-ak-d asteqsi-inu, akka ɣef iḍebsiyen-ik, xaṭer wid i yebɣan ad slen i wayen i txeddmeḍ. Dagi di tmurt neɣ dagi di lɣerba? Llan sur le site inu internet nekkini, c'est www.chalal.com, donc yezmer ad yaɣ directement s la carte bleue dagini. Di Lezzayer, sincèrement, sɛiɣ ara un distributeur, enfin, sɛiɣ ara un producteur di Lezzayer pour l'instant. Ur d-teffiɣen ara akk iḍebsiyen-ik i Lezzayer? Aqbu Music i d-yessufɣen Lettre à mon juge, yiwet tikkelt. Et puis nekki ur ttruḥeɣ ara ɣer Lezzayer, ur nettemlil ara, voilà, ur ttseqsayeɣ ara. Nekki ẓriɣ seg wasmi d-yennulfa le phénomène-agi internet, justement, mi d-xedmeɣ taɣect neɣ aḍebsi-agi-nni, sserḥeɣ sur internet ad slen akk medden, axaṭer ur lliɣ ara d professionnel di lfen. Mačči s lfen i ttɛiceɣ, xeddmeɣ ayen nniḍen. Donc, annect-agi-nni d zzyada, c'est un loisir, akken qqaren. À partir du moment yella le réseau-agi-nni n la diffusion sur internet, ad txedmeḍ sur internet, win s-teɛǧeb-as yesel, wayeḍ ad tt-iḍegger, voilà, ata amek. Donc, wagi d abrid-ik tura? D wagi d abrid-iw kan. Myal tikkelt ad tesɛuḍ tizlit, ad tt-txedmeḍ deg l'internet, tsel, win yebɣan ad s-isel. Mi sɛiɣ un message, ad t-ceggɛeɣ sur internet, mbeɛd wa ad t-iḍegger, wa ad s-isel, d ayagi. Mačči d lḥirfa-w, mačči d aɣrum-iw. Mačči d tamsalt n weɣrum, maca d tamsalt le partage, hein. Xaṭer llan wid i yebɣan ad slen. Xaṭer ahat ula atan tewwiḍ-d abrid-agi n internet, ahat ula wid aɣ-d-yewwan tadwilt-agi-nni, akini bɣiɣ ad as-sleɣ, ad ruḥ ad, xaṭer le réflexe amezwaru, ad iruḥ ad d-aɣ le CD n walbeɛḍ ad as-sleɣ i tezlatin-ines. U yewɛer lḥal, d acu ara k-iniɣ, ad truḥeḍ, même les producteurs di Lezzayer daɣen, ur zmiren ara, mačči ur xdimen ara, ur bɣan ara ad xedmen lxedma-nsen. Yewɛer aṭas ad k-d-ixdem un tirage de 1000 neɣ 2000 CD, ad t-yaɣ yiwen di le village, ad t-yegravi akk i winnat. Donc, le producteur yezmer ad yemizi iṣurdiyen daɣen, et puis ad yexṣer taggara. Ad yexṣer. Donc, neɣli-d dans un cercle vicieux, ur ẓriɣ ara amek ara tefru. Dagi, mačči deg ifassen-iw i tella. Llant les radios ttɛeddayent di les radios, voilà, dagi di BRTV. D aya i zemreɣ ad xedmeɣ akka deg ifassen-iw. Dagi kan i zemreɣ. Mais annect-agi, le regard, tamuɣli ufennan, ma tmuqleḍ le piratage-agi i iḍerrun, d akken la carrière ufennan, tikwal ad tesnuzuḍ deg iberdan s 15 n alef, la carrière n 50 iseggasen, anaẓur, ahat tidi-s, akken tinawna n zzman, ad iẓmi ula d allaɣ-is i wakken ad d-issufeɣ aṭas n tikta, ad d-yaf iman-is, ur yesɛi le statut juridique di tmurt-is, ur yesɛi anat, ula d l'ONDA ad d-ixellṣen les droits, ad d-yaf belli il n'y a pas de déclaration, xaṭer du moment que win ad déclarer kan ciṭuḥ, la carrière deg iberdan. Tikwal, tamuɣli ufennan, akini ɛǧab-ak a Rebbi, anda tetteddu tmurt-agi, xaṭer anda ur yettwaqadar ara lfen, ur yettwaqadar ara yidles, d tamurt uhuddu. I tura le problème, aṭas i yellan, mi tekcem-itt lmusiqa, tekcem-itt l'industrialisation. Et quand on dit industrie, il y a derrière la mafia, c'est ce qu'on appelle la mafia de la musique industrielle, au fait. Ata amek, on t'exploite, acḥal ara tessekcmeḍ yes-, c'est-à-dire afennan, ad k-d-iwali le producteur-agi, qqaren les producteurs iṣeḥḥan, mačči, i k-yettwali comme un chiffre d'affaires, au fait. Mačči en tant que symbole, neɣ d acu i d-tewwiḍ d lfen. D wagi i d ugur ameqqran. Et puis, en réalité, commercialement parlant, c'est sûr, Ad investiɣ fell-ak iṣurdiyen, k-d-sellmeɣ 10 medden, c'est bon, ay yelha, mais après, est-ce que ad d-rreɣ iṣurdiyen-iw neɣ ala? Donc, llan iṣurdiyen deg wannar. Yewɛer, c'est un phénomène, nekk s iman-iw ur t-fhimeɣ ara, il y a toute une mafia daxel, c'est tout un cercle. Texleḍ, tebxnuneḍ akk, donc mačči d ayen ad tzemreḍ ad tesfehmeḍ. Yeɛreq ujeǧǧid di ixef-is. Alors, Muḥend, uqbel ahat, llan wid i yebɣan ad slen i tezlatin-ik nniḍen, mačči kan deg uḍebsi-agi, mais ẓriɣ dakken llant tezlatin nniḍen, Lettre à mon juge, tella yiwet teqcict tezlit akken teqqareḍ-as, Les chiens de douar, iḍan. Iḍan n taddart. Iḍan n taddart. Ih, ad tt-id-awiɣ ma tebɣiḍ, y a pas de problème, ad tt-id-nawi. Uqbel ad tt-id-tawiḍ, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ kra n yisteqsiyen s yiwen wawal. Ulac uɣilif. Uqbel ad k-d-fkeɣ isteqsiyen-agi s yiwen wawal, ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi, ɣef wayen mi qqareɣ-t-id i yal yiwen, ma tella lḥaǧa tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, nekk ur k-d-fkiɣ ara asteqsi. Yewwi-d Rebbi nesdukkel-itent-id akk, et puis, ḥemmleɣ ad cnuɣ axir n wakken ara hedreɣ. Tikwal mi ara hedreɣ aṭas, yetteqraḥ-iyi uqerruy-iw, sincèrement. Alors, tikkelt-agi k-ǧǧeɣ ur theddreḍ ara aṭas. S yiwen wawal. Ma nniɣ-ak tamurt n Leqbayel, ɣur-k d acu? D tayemmat, d yemma. Ma nniɣ-ak-d Facebook ɣur-k? C'est un média très, très puissant. Zemreɣ ad k-iniɣ, le phénomène-agi n Internet a réussi là où les médias lourds ont échoué, au fait. La guerre, c'est, enfin, même les médias timeqqranin, là où, tura yezmer, yuɣal ugdud akk yezmer ad yuɣal d ajournaliste. Kra n win yellan tella teḍra lḥaǧa di taddart-is, iḍer-d kra ad d-yefk l'information, d ayen yelhan aṭas. Awi-d ukan ma nessexdem-it i wayen yelhan, ur t-nessexdam ara i wayen nniḍen, wayen ur nelhi. Ccfawat. Ccfawat aṭas, ma d ccfawat yelhan, d ayen yelhan, ma d ccfawat ijerrḥen, qerriḥit. Tamurt n Lezzayer. Ur ttamneɣ ara s yis. Non, sincèrement, ur umineɣ ara s yis. Ulac tamurt yedduklen, tamurt n Lezzayer, c'est des tribus. Des tribus avec une façade cachée d'un État. L'Algérie n'existe pas en tant que nation-État. Ça, c'est mon principe. Non, ur ttamneɣ ara s yis. Asirem? D lwajeb asirem ad yili, akken yeqqar Meɛtub, ad s-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt i Muḥend imi tqebleḍ tinnubga-nneɣ. Iḍan uḍwar, ha-t-an snitra-k, ad ɣ-tt-id-tawiḍ. Ssarameɣ akken ad tt-id-ṣeggmeɣ, parce que aṭas ur qeṣṣreɣ ara tagiṭart, ssarameɣ akken ad teffeɣ akken ilaq. Acuɣer ala? Uqbel ahat ad nemfaraq, akken tanemmirt tameqqrant imi teqbel tinnubga-nneɣ, tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Ma tesɛiḍ kra n wawal ad tent-id-tiniḍ i wid la ɣ-ttwalin akka lawan-a, uqbel ad d-tawiḍ tizlit-agi, ad nessaweḍ ɣur-k. Awal ad t-id-awiɣ s tezlit, akka kan. Tanemmirt mi d-testeqsam fell-i daɣen, s lferḥ d ameqqran, voilà. Tanemmirt i Muḥend Ayt Ceɛlan, tanemmirt i kunemti akked kunwi d-iddan yid-neɣ, ad ken-ǧǧeɣ akk s tezlit-agi n Muḥend, Iḍan, tezlit-agi ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Dayen kif laman, dayen friɣ-tt nekk akk d ṛṛay-iw. Tanṭuḍt-iw gar Iṛumayen tezger i teqbaylit-iw. Dayen kif laman, dayen friɣ-tt nekk akk d ṛṛay-iw. Tanṭuḍt-iw gar Iṛumayen tezger i teqbaylit-iw. Sxeṛben Ɣelḍen-aɣ lewrid kan neḥṣel gar-asen d tidet. Sxerḍen-aɣ lewrid kan neḥṣel gar-asen d tidet. Ul yejreḥ qebren-t wurfan mi yestewḥac laṣel-ines. Ul yejreḥ qebren-t wurfan mi yestewḥac laṣel-ines. Neɛya Leqbayel at ccwal a wid yessiɣzifen iles. Deg uɣẓaẓ tɣelbem iḍan widen umi ḍeggren iɣes. Dayen ikfa laman, dayen friɣ-tt nekk akked ṛṛay-iw. Tameṭṭut-iw gar Iṛumyen tezgel i teqbaylit-iw. Dduriɣ leɛnaya Iṛumyen wala tagmat n leɣder. Dduriɣ leɛnaya Iṛumyen wala tagmat n leɣder. Atmaten-iw stewḥacen wi tmuqleḍ yeffeɣ weɛber. Atmaten-iw stewḥacen wi tmuqleḍ yeffeɣ weɛber. Neɛya Leqbayel at ssem a lewḥuc ifuden ttaṛ. Kul tiɣilt deg-s tɛussem tɣelbem iqjan udewwar. Dayen ikfa laman, dayen friɣ-tt nekk akked ṛṛay-iw. Tameṭṭut-iw gar Iṛumyen tezgel i teqbaylit-iw. Ccwal yezga mkul tama, ikcem-d ula di targit. Ccwal yezga mkul tama, ikcem-d ula di targit. Wa iruḥ yerwel yennejla, wa tewwet-d lmuja tewwi-t. Wa iruḥ yerwel yennejla, wa tewwet-d lmuja tewwi-t. Teɣli tecrirt-iw ɣer lqaɛa, tettiḍayir taqbaylit. Laman dayen deg-i yenfa, ɣliɣ-d deg rebbi trumit. Dayen ikfa laman, dayen friɣ-tt nekk akked ṛṛay-iw. Tameṭṭut-iw gar Iṛumyen tezgel i teqbaylit-iw.